Kî naxwaze ku deynî wî werin jêbirinê? Kî naxwaze? Ya kî naxwaze ku deynî wî aniha bibin sifir? Kî naxwaze baş e gunehên wî werin efûkirinê? Ez bawer im her kes e. Ne wisa? Her kes dixwaze ku deynî wî ji vê dinyayê biçe, deynî wî bibin sifir û her wiha gunehên wî werin jêbirinê, gunehên wî werin efûkirinê. Kî naxwaze? Her kes dixwaze. Bêguman îro em ê behsa gunehan bikin. Em gunehan dikin, piştê gunehan Rebbê alemê îmkanek û derfetek û nîmeteke wisa daye ku ew jî tobekirin e. Divê meriv tobe bike. Rebbê alemê îşareta vê yekê dike. Tobeka nesûh. Tobeka nesûh çi ye paşê gelo? Ew ê çawa gunehê me werin efûkirinê? Wext, dem, cî, kes ecaba girîng in ji bo tobê, ji bo qebûlkirina tobê ecaba girîng in, muhîm in. Em ê îro van yekan xeber din. Bi taybetî girîngiya tobê, tobe çawa ew ê were kirinê, tobeka nesûh çawa ê were kirinê, dem, wext jê re lazim e, ne lazim e, em ê van yekan xeber din. Îro bi taybetî mijareke gelekî xweş e. Di nav bernameyê de cezê pirsê wê jî her wiha ez ê bibersivînim. Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem ku di derbarê vê yekê de dibêje ku Etaizul mine zembi ke men la zembele. Piştê ku we gunehekî kir hema yekser toba xwe bikin ku Rebbê alemê guna we gunehê we efû mexfîret bike. Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem dibêje ku ji sehabeyên xwe re dibêje ji rojekê yekî ku gunehekî û gunehên wisa mezin kiribû ku 99 Mêra kuştibû. 99 kesan kuştibû. Gunehê wî zaf bû. Rojekî kete dilî wî got ez ê tobe bikim. Ez ê çawa tobe bikim? Pirsî pirsî yekî nîşan da. Got evîna wek bêjin kesekî muhîm e. Ew zane tê çawa tobe bikî. Çû cem wî. Got halê meselê min ev e. Min 99 kesan kuştiye. Ez ê çawa tobe bikim? Got te 99 kesan kuştiye? Got toba te qebûl nabe. Hema yekser li kêrê serî wî jî xist, wî jî kuşt. Zivirî hat dîsa pirsî, ya got ez ê çawa tobe bikim? Ez dixwazim tobe bikim. Got filan derê filan kesek heye, zatekî, alimekî, ewliyayekî muhîm e, here cem wî ew ê rê û rêbazê ji te re nîşanê te bide. Çû cem wî, got halê meselê min ev e, min sed kesan kuştiye, ew ê çawa ez ê werim efûkirinê? Me got ya. Ew ê çawa were sifirkirinê gunehê meriva? Ew ê jî wisa got. Got ew ê çawa gunehê min were efûkirinê? Ew ê zatê jê re got ku a niha li vê derê tobeya xwe bike. Ew ê tobeya te qebûl bibe. Rebê alemê înşallah got ew ê qebûl bike. Toba xwe kir, got însanê Qewmê te, mehelleya te, derdora te, warê ku tu dijî jî însanên ne baş in. Here dereke ku misliman li wê derê zêdetir in, qene ji rê de ne, qene tu ser toba xwe bisekinî. Me goya tobe muhîm e, tobe nesûh jî muhîm e. Ew jî rabû derkete rê, ew ê here warê ciyê ku misliman lê zêdetir dêya dijîn, ew ê here wê derê. Çû wê derê nêzîkê du rojan de wisa nîvî hema bije rê nîvî kir. Rebê Alemê li wê derê jiyana wî rihê wî jê stande. Melekên rehmetê, melekên xezabê hatin ser cesedê wî. Hatin ku rihê wî hilnin. Melekên ezabê gotin evîna însanekî ne baş e, di heyata xwe de her tim ne baş bûye. Em ê bibin cehenemê. Melekên rehmetê jî gotin ya tobe xwe kiriye. Wisa çênabe hewqas rê hatiye tobe xwe jî kiriye. Ketin nava gengeşiyê li hev nekirin. Rebê alemê ji wan re melaketek şand û ji bo ku ji wan re bibe hakim. Melekê hakim hate got em ê bipîvin. Kîja cî nîziktir be yanî ciyê ku meşiya ji bo ew ê biçe bajarê mislimanan ew der nîzik be ew ê here cinetê. Ê din be berî bidin cehenemê. Pîvan nîzikê wisa bostek wisa bostek ku nîziktirê Warê ciyê mislimanan bîye. Goyî bişînin cinnetê. Rebê alemê wisa dike ku carna ji bo bostek jî meriva dixe cinneta xwe. Tobe girîng in, tobe muhîm in. Remezan jî ji bo vê yekê tê. Ji bo ku em gunehê xwe têxin bîra xwe û em tobe bikin. Îro dem dema wê ye. Ez dibêjim hûn bi xêr hatin, ser çavê min, ser serê min re hatin. Bernameyeka ku îro em ê ji gunehê xwe rizgar bin înşallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم. ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم. Belê temaşevanên hêja dubare û dîsa bi xêr hatin ser çavê min û ser serê min re hatin. Îro ez gelekî bi kêf im. Sedema wê ew e ku îro em ê ji gunehê xwe rizgar bibin, ji gunehê xwe em ê azad bibin. Em ê çawa tobe bikin? Tobeyeke nesûh, tobeyeke ku Rebbê alemê dixwaze, tobeyeke çawa ye? Şert û mercên wê çi ne? Îmkan çi ne? Wext li kê derê ye? Kîngê ye? Dem li kê derê ye? Cî li kê derê ye? Şexs, şexsiyet gelo nizanim muhîm e ji bo tobê an na? Îro me van yekan xeber din. Kesekî ku tobe kiribe dîsa gunekî kiribe gelo e dîsa toba wê qebûl dibe nabe? Rebê alemê li van van meselan van mijaran çawa çawa nirxandiye? Pêxemberê me van meseleyan çawa nirxandiye? Di hedîsê şerîfan de çi hatiye gotinê? Di ayetên Quranê de, ayetên Rebê alemê de çi hatiye gotinê? Îro me berê xwe bidin van yekan. Tabî malûm em însan in. Em di nav gunehan de ne. Yanî beşer in. Em xeletiyan dikin. Ê piştî xeletiyan Rebê Alemê îmkanek û derfeteke mezin daye me ji bo ku em tobeya xwe bikin, ji bo ku em xwe ji wan rizgar bikin. Min destpêkê de got, min got nizanim gelo kî naxwaze deynê wî yên bi evda re aniha sifir bin. Bankayê de deynê we hebin, aniha sifir bin. Ji kesekî re deynê we hebin, aniha sifir bin. Xilas bibe, xilas bibe. Her kes dixwaze ne wisa. Ê Rebê Alemê ku em gunehên ku em dikin, ew ê çawa he ew ê çawa sifir bin? Ew ê çawa werin efû kirinê van gunehê meriva? Bêguman bi tobê. Lê kitekitên wê çawa ye, çawa tê kirinê, em ê van yekan xeber bin. Hema li gel me bin. Di vê navberê de heke mesajê we jî hebin, bi riya Facebookê Dema Fitarê û TRT Kurdî TV'yê, Instagramê ser wek bêjin hesabê min hûn dikarin mesajê xwe bişînin. Twitterê dîsa hem TRT Kurdî TV hem jî Dema Fitarê hûn dikarin mesajê xwe bişînin. Di nav bernameyê de jî ez ê mesajê we jî li gel sohbet û mihebeta xwe li gel Seyda jî em ê bikin. Îro mêvanekî min hêja hat. Ku ya rast ya ya rast ez wî dibînim ez gelekî kêfxweş ji ber ku nûr jê dibare, sedeqe ser çavî dibare. İbrahim Öztürk ku ew bi xwe ser Waîzên teqawît e. Serçavê min ser serê min ratî. Tu başî rehetî hêjayê min. Elhamdulillah, elhamdulillah Xwedê ji we razî be. Hûn jî başin inşallah. Xwedê pêxember ji te razî be. Ez wisa kêfxweş im ku hem vê me vê mijara me, vê qoniya me hem jî ez bi te re dikim. Xwedê pêxember ji te razî be. Amîn ecmaîn. Elhamdulillah. Serçavê min ser serê min rahatî. Tevî malûm e seydayê min. Ela rojê me jî xilas dibin. Min destpêkê de got, min got rojî ji bo ku gunehê meriva were efûkirinê Belkî te têdixe bîra meriva. Wek Rebbê Alemê bahaneyan dixe pêşiya meriva ku em meriv yani xwe ji agir rizgar bike. Ku van rojên me yê dawî mesela deh rojên me yê dawî pêxemberê me ku çiqas xweş got got xilasiya ji agirê cehennemê ye. Çiqas rojên muhîm, çiqas rojeka xweş, çiqas mêvanekî hêja, çiqas mijareka xweş em li gel hevdû ne. Û çiqas wek bêjin temaşevanên bi rûmet hûn hal me temaşe dikin. Hêjeyê min, malûm e me got însan beşer e, însan xeteya dike. Ji xwe ji bo xeteya hatine hatine dinyayê. Azmûneka me, sinaveka me jî li ser vê dinyayê heye. Ya em dixwazin em bikevin cinetê. Ya rast ev e. Yani wek bêjin ya kurt û kurmancî ev e. Em tev dixwazin bikevin cinetê. Kes naxwazin bikeve cehennemê. Xilasiya wî bêguman tobe ye. Lê ka evan gunehên me, em pêşî Wisa teşhîsek li gunehan jî deynin. Gunehên piçûçik, gunehên mezin hene gelo tê behskirin gunehên piçûçik, gunehên mezin. Tobe çi ye, tobeya nesuh çi ye, dem, wext çi ye lazim e em ê vana xeber din. Ka em pêşî bêjin guneha mezin çi ye, guneha piçûçik çi ye an jî guneh çi ye? Belê. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Evvela lazım mere bizani bi em abdin. Bi abd re nefis heye. Belê. Şeytan heye. Belê. Menfaat heye, gazab heye. Yanî pir tişt tiştin henin pir tiştin henin mere mecbur dibi dikevin nav guneha. Belê. Dolayısıyla günah di kitaba de dibê hinek günah hene mezin in, hinek günah hene küçük in. Fakat hinek gotinê gunehê mezin heft in. Belê. Hinek gotine neh in, hinek gotine heftê ne, hinek gotine heftsid in. Yani jimartina wê kesin tune ye. Belê. Ama ê heqîqeten gunehê mezin hene û ê piçûk jî hene. Ê piçûk ev xetayê me wexta mijala me bi hev dûr, wexta em derin tên bi însana sohbet dikin. Vana jî hinek mere wexta hiqûqê, hiqûqê hevaltiyê neyne cî ew jî guneh in, ew jî xeta ne. Lazim mere ji wan jî îstîxfar bike. Dolayısıyla em însan in, em beşer in. Em zarokê Hezretî Adem in. Hezretî Adem bi xwe xeta kiriye. Û guneha wek bêjin guneha pêşî ji xwe wî kiriye. Tobeya pêşî jî wî kiriye. Ji mer bûyî nimûne. Belê. Belkî jî dibê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem carna tişt serî wî hat ji bo ji mer bibe nimûne. Belê. Nimûneyê îmtisal. Dolayısıyla Hazreti Adem aleyhisselam malum e ji ew genimê yesaq. Belê. Dara dara genim. Dara genim xwar bi vî xwe halbuki Xwedê Teala got cennet û darê wî giş ter helal heva ya müstesna. Binar hewqas hewqas dar hene bê eded in. Nayê jimartin. Vaye bi tenê nêzîkî me bi ama şeytan ama pîrek ama nefis bûn sebeb û ji wê ji wê ewê yesaq xwar. Ama a muhim bavê me xeta kirî em jî ewladê wî ne em karin bikin. Feqet a muhim ew e kî bavê me Hezretî Adem wexta ew xeta kir, ew zella xwe kir, pir poşman bû. Ji poşmaniya xwe giriya, ji Xwedê Teala ef û mexfîret xwest û Xwedê Teala jî ef û mexfîret kir. Yanî em lazim zanibin kî ê erê em ewladê Adem in, ewlad xeta bavê me Hezretî Adem xeta kir, ama piştî xeta xwe tewbekî nesûh kir û Xwedê Teala jî tewbe wî qebûl kir. Seydê min te got tewbeyeka nesûh. Çika em vêna vekin? Tewbeya nesûh çi ye? Tê çi manê? Ez lûxata tewbê dinêrim zivrandinê ez dibînim. Yanî meriv ji tiştekî xwe bizivrîne. Yanî peşîmanî, poşmanî. Lûxata wê ew e. Ca lûxata nesûh çi ye? Tewbeya nesûh. Nesûh dibê tewba nesûh wilo tiştekî yekî wek mere heywanekî bidoşe. Belê. Wexta şîr ji memika wî derket de dîsa tê xicî. Ew şîrê te ji memik te te doşand dîsa ji ew cî tê hundirê wî. Ne mimkün e ne wilo? Ne mimkün e. Dibê tewbe jî wê însan wilo tewbekî xweş, tewbekî sehîh, tewbekî saxlam bike kî ew xetayê xwe dîsa vemegere ew xetayê xwe. Seyda em cezê tişek ji te re bêjim. Ana me destpêk de me got çi? Însan beşer e. Xetayê em dikin. Me tobekê anî. Me got ku ya Rebbî ez poşman im vê gunahê ez nakim. Me got em beşer em xeta dikin û filan bêvan. Me xetayeka dijî kir. Ew çi ve? Ew ê çi rêyeka çawa li pêşiya merva ye? Yanî Rebê Alemê mesela derbarê vê yekê de tiştekî gotiye ji me re pêxemberê me yan jî. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ew bi xwe pêxember Hezretî Muhammed Mustafa Xatemul Enbiya ew bi xwe digo ez rojê 70 car tewbe dikim. Rojê. Rojê. Pêxemberê me. İnni le estagfirullaha fil yevmi seb'îne merre. Pêxember yanî gunehê wî xetayê wî tune ne dîsa tewbe dike. Ji bo me yî nimûne, nimûneyî îmtisalê me yî pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Di cîkî din dibê innî le estagfirullaha ve etûbu îleyhî fil yewmî mî'ete merre. Sed car. Ger pêxember di rojê de 70 car tobe dike, 100 car tobe dike, em jî lazim ji gunehê xwe ê biçûk û ê mezin çi hebin em her ro ji xwe re tesbîyekî Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullah el-azîm ve etûbü ileyh. Ya Rabbi ez tobe dikim, ez istifar dikim, ez poşman im, tiştê min kir, min kir ez dîsa nakim. Tu dibê ê dîsa kir, ne wilo? Eger dîsa jî bike, dîsa wê tobe bike. Yanî deriyê deriyê tobê heta roja qiyametê nayê girtin. Roj alametê qiyametê yê mezin çi ne? Roj wê ji ji aliyê rojava wê derkeve. Wê derkeve. Heta wî çaxî tövbe kapısı açık. Subhanallah. Û ev tövbe kapiyê tövbe. Dibê ma ma beyne el-erdî we-sema ji meşriq heta mexrib mezin e û nayê kilîtkirin. Dolayısıyla em kesinlikle umîda xwe em ji Xwedê qut nekin. Xwedê Teala Xefûr e, Xwedê Teala Rehîm e, Xwedê Teala Kerîm e, ji tewbekara hez dike. Innehu yuhibbut-tewwabîn ve yuhibbul-mutetahhirîn. Hêjayê min niha mesela sifatên Xwedê ne te behsa wan kir Rehîm mesela. Sifatên Xwedê mesela Rezzaq heye. Ne belê. Mesela kesê ku rizqek bixwaze Rebbê Alemê ji bo wî mesela sifatekî Rebbê Alemê heye. 99 navên Rebbê Alemê. Mesela kesekî ku Şîfa bixwaze mesela Şafî. Şafî mesela. Kesekî ku em bêjin ji tengasiyê de be, di nexweşiyê de be ku bixwaze mesela em bêjin ya Rebbî tu bi navê xwe yê Şafî kî me ji vê tengasiyê, me ji vê nexweşînê xilas bikî. Mesela ê ê tewbê jî heye. Ê gunehkar jî heye. Tewwab e. Mesela tewwab jî heye. Rebbê Alemê mesela kesekî ku ew ê tobe bike ji bo wî sifetekî haniye, sifetekî gotiye ev ê sifetê min e. Kesekî ku bixwaze ew ê li gor wek vê sifetê min ew ê hereket û tevger bike. Ê tabî hêjê mesela me got gunehên mezin, gunehên biçûçik, em beşer in. Adem aleyhisselam bavê me ewî jî bi xwe gunehekî kiribû û ji cinetê jî hate avêtinê. Hata tê gotin hêjayê min dibêjin ku bi bi sala zarezar û tobeya xwe kir, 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 kir heta dawiyê de Rebbê Alemê toba wî qebûl kir. Mesela em jî evd in. Em jî evdê Xwedê ne. Em jî nizanin mesela Adem aleyhisselam, bavê me Adem ew tenê bû. Zanibû ew ê çawa dua bike, çawa tobe bike, ew ê çawa duayê wî qebûl bibin. Lê em ê çawa bikin? Divê em duayeka çawa bikin, tobeyeka çawa bikin ku Rebbê Alemê ji meriva re bêje ku min toba we qebûl kir. Belê. Tewbe dibê sê şertê wî hene. Sê şert. Sê şert. Eger ev guneh navbeyne te û Rebbê te be sê şert hene. Belê. A ewil tê ji ev gunehê xwe ricû bike. A duduya tê pir lê poşman bibe. Çimkî îsyana Xwedê Teala yê. A sisiya Ez dîsa bi vî gunehê mibtela nabim. Ez vî gunehî dîsa nakim. Belê. Sisê. A ewil a ewil em lazim ji gunehê xwe dev jê biqerin. Belê. Û em tiştêk ev gunehêk me kir em lê poşman bin û a sisiya em ezm bikin dîsa ev guneha ha nakin. Yanî ev van her sê şerta ku gunehê meriva efû kirina wan. Navbeyna me û Xwedê be. Rebbê alemê be. Van her sê şerta me pêk anî. İnşallah tövbe tamam e. İnşallah tövbe tamam. İnşallah tövbe tamam. Hêja min em ê safeta xwe dewam bikin. Xwedê pêxember ji te razî be. Di vê navberê de pirsên gelekî xweş hatine. Ez ê ez ê nav nav sohbetê de ez ê wan pirsa jî her wiha jî ji te bikim. Wisa em navberekê wisa em bînvedanekê bidin. Çê dibe? Em qasîdeyekî godarî bikin. Îro mêvanekî me wek ketiye nava tîma me û ya dema fitarê kesekî gelekî hêja ye. Keke Mistefa hatiye îro. Ser çavêm ser serêm re hatî. Tu çawa yî tu baş înşallah. Ji te razî be. Hûn jî baş in rehet in înşallah. Mala te ava be. Îro îro qoniya me tobe ye. Seyda jî gava di berî got hûn werin. Got mela te çi hazir kirî min got wela seyda tobedar im. Got te zanîbû mijara me ew min got na mila min nizanîbû tewafuqek xweş çêbû. Tewafuq li hev hat yani nefsa. Tobedar im înşallah. Mala te ava ser çavên ser serêm ratî. Sibê jî em ê bi hev dora bin nefsa. De înşallah. Ser çavên ser serêm. Poşimanê ez poşimanim ya Şefî. Emrê min çi sal gihayî min qet nekir karê sefayê Emrê min çi sal gihayî min qet nekir karê sefayê Şahidê min nebiyê Xwedayî Tobedarim, tobedarim Tobedarim, tobedarim ya Resul Poşimanê ez poşimanim ya Şefî Tobedarim, tobedarim ya Resul Poşimanê ez poşimanim ya Şefî. Tövbe neden vacip? Belê jem. Kekê Mehmet Elî mala te ava be. We dengê Kekê Mehmet Elî eciband gelo ew bi xwe xelqê ji Ceylan Pinarê ne wisa tê? Ceylan Pinarê ser çavê min ser serê min ratî. Ceylan Pinar yani serê kaniyê jê re dibêjin. Bi kurdî serê kaniyê. Serê kaniyê ne wisa? Bi erebî Rasul Eyn, bi tirkî Ceylan Pinarê. Wey di ser çavê min hatî. Te got tobedar im. İnşallah îro em ê tev Em ê vin tobedar, em ê xwe ji wê wan guneh em ê biparêzin. Xwedê toba me hemû efû bike înşallah. Amîn înşallah. Kekê Mehmet Elî, bi xêr ser çavê min hatî dubare mala te ava be. Temaşevanên hêja me got em ê em ê bas tobe îro mijara me ta îro em ê tev înşallah em ê tobe bikin tobeke nesuh bikin îro em ê xwe ji agirê cehenemê biparêzin ya agir walla nexweş e heyra. Germ e meriv dişewite ma wisa ye. Kî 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 dixwaze here cehan cehenemê? Ti kes naxwaze. Meriv çawa ew ê neçe cehenemê, meriv çawa biçe cinetê, wan nîmetên cinetê meriv jê feyde bike. Îro me van yekan xeber din. Li gel me bi. Pirsê we jî tên, pirsên gelekî xweş te, di nav bernameyê de jî ez ê pirsê we jî bibersivînim. Hêjayê min min got kî naxwaze here cinetê? Her kes dixwaze. Ê tabî niha mesela Kekê Mihemed Elî gote tobedar im, tobedar im henek mesela birakê birakekî me Mihemed Mesaj şandiyê gotiye ki ku ez li ser tobeyek ez dibêjim ez tobedarê şêxekî me yanî stranek jê ye tobedarê şêxê kalim ya jî tobedarê şêxekî me tobedarê alimek tobedarê seyda tobedar filan kes. Ev rast e durist e. Belê. Ya meriv kesekî nexe nava navbera xwe Rebbê alemê. Esas tewbe ji Xwedêr tê kirin. Bere wexta gunaha em dikin qarşê kê em dikin? Qarşê Xwedê Teala. Belê. Madem kî isyana me, gunaha me qarşê Xwedê Teala yî, em lazim tewba xwe jî cêr bikin. Belê. Ama dibê alim, alimê amil, el ulemâ û Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Ferman kirî, El ulemâ'u werethetul enbiya. Alim warisê peyxemberan e. Belê. Dolayısıyla em wexta tewbe xwe li ber alimekî amil, xalis, muxlis bikin, wek em tewbe qarşiyê Xwedê Teala dikin. Çunkî ew jî ew jî alim in, alim jî warisê peyxember in û peyxember Xwedê Teala wî şandiyî ji bo me. Ji bo me ji arê cehennemê xelas ke, ji bo em tobe bikin, em nizanibin wê me bielimînin, em ê tobe bikin û herin cennetê. Belê. Navbeyna me û cehennemê çi heye? Em ji me ne lazim e cehennem. Na wele ne lazim e heyra. Ama lazim me re her yek disiplînek wî heye tiştek. Wexta esker be esker lîbasê esker li xwe dixe. Li xwe dike, nîzama esker tetbîq dike, yasaqê esker nake, wexta polîs be li gora wî. Dolayısıyla însanê însanê Müslüman jî lazim teslîmê Xwedê be. Xwedê Teala çi emir kiriye lazim wela bibîne cî. Limêj lazim limêj bike, rojî lazim bigire, zekat lazim bide, hec Lazim bike. Belê. Dê û bav lazim me re îtaeta wan bike, hurmeta wan bike. Belê. Ê em nekin, demek em îsyana Xwedê dikin. Belê. Em wexta ku îsyana Xwedê Teala dikin, derhal em lazim poşiman bin û dîsa tedî wexta dê li zarok tê xezebê, çend çilmaqa lê dixe, Dîsa çi dike zarok? Dîsa tê cem diya xwe. Cem diya xwe. Xwe pê dizeliqîne, efa xwe dixwaze. Bi lisanê halê xwe ef dixwaze. Em jî wilo Rebbê me me xulqandî û nîzam întizam ji me bellî kirî, lazim em li wan miqate bin. Feqet em ebd in. Nefsa me heye, şehweta me heye, xezeba me heye. Menfeeta me heye, vana giş li me tesîr dikin, carna em rê şaş dikin. Wexta me rê şaş kir, Xwedê Teala û pêxember û alima rê ber me didin, em tewbe û îstixfar dikin. Seyda Mala Îbrahîm mala te ava be, Xwedê pêxember ji te razî be. Yanî kesekî ku nizanibe tewbe bike, dikare here cem şêxekî, cem alimekî, rê û rêbaz nîşanî wî bide. Kesekî ku zanibe tewbe çi ye, çawa ye tewbe bike, rê vekiriye. Erê. Destê xwe veke. Dua bike. Tamam destê xwe veke. Destê xwe kîngê veke? Destê xwe li ku derê veke? Ev jî muhîm e ez bawer im. Yanî tobe kîngê qebûl dibin? Wextek heye acaba jê re? Ya jî cî war jê re muhîm hene ku tobe wê ji bo em bêjin wê mekanê qedrê qîmeta wê mekanê tobe qebûl Tiştekî wisa heye hêjayê min? Ew jî heye. Cînin muqeddes hene. Cînek cînin mubarek hene. Mesela wexta mere li Kaaba muezzem li rewdê be mesela. Li rewda mutahher mere li wan dera bigirî hêsir çavê wî bê û ji dil û can poşimanî bibe û bibe ya Rab ez hatim dergahê te. Kabe ne mala wî Yanî erz giş ê wî feqet wara Kaba Muezzem özellikle dibê mala Xwedê. Dolayısıyla li mala wî û em jê bixwazin tobe bikin ji dil û can. Xwedê Teala efû nake. Dibê Xwedê Teala ji ef û mexfireta xwe ji sed para parekî anî şandiyî dinyayê. Belê. Ji sed para parekî. Bi ev para han însan, heywan, heşerat, yirtici çi hebin giş li hevdu şefqet û merhemet bi vê para para hanê dikin. 1%. Ew ê heywanê Heywanê yirticî, heywanê mifteris li zarokê xwe tê şefqetê û merhemetê bi çi yê? Ev dîsa bi rehma Xwedê Teala ye. Belê. Hêjem ew kî ye li te digere? Belkî hale belkî pirsek dipirse. Ka em bersivînin. Ka kî ye? Wala me meraq kir. Ev du car li te digere. Ev pirs yanî pirsekî telefon numara tune ne wana ê fetwê ne. Ew ê fetwê ne. Fetwa dixwazin. Hêjê min ca me malûm e me got niha rewda mutehir cî heqeten muhîm e. Me yanî kesekî ku li Kabê tobekî bike. Ka bê diayekî bike. Yanî dereca wî dereca wî mezin mezintir e. Lê wext wext kîja wext wext ku diayê meriva toba meriva wê qebûl bibe. Aniha em di wextê de ne. Aniha. Remazanê de ne. Remezan û em di sona Remezanê de ne. Sona Remezanê çi ye? Ku Leyletul Qedrê. Leyletul Qedrê ye. Leyletul Qedrê xeyrun min elfi şehr. Leyla Qedir ji hezar mehî xêrtir e. Hezar meh çi dike? 83 sal û kusûr dike. Di şevekî 83 sal û tiştek em wek emel dikin. Maşallah. Umrek di şevek. Şevekî de. Di şevekî em karin sewaba sewaba umrekî di şevekî karin bikin. Dolayısıyla ev şevê şevê dawîn. Şevê dawîn me hevalek anî bû bi xwe re. Belê. Min got ez bînim belkî vira. Belê. Ji Bismil hatibû. Nav navê wî Hecî Muhammed. Belê. Got ez dewamilî li wan guhdarî dikim. Belê. Ez ê jî têkevim nav. Xwedê jê razî Min got vaya ne mumkün e feqet em ê ez ê te bibim. Hatî ji Bismil hatî vira îtîkafê. Maşallah. Îtîkaf çi ye? Îtîkaf wergerina Leyletul Qedrê. Yanî ev dehekê axir Leyletul Qedr tê de yê. Ama 21 e, ama 22 ne, ama 23 ne, ama 27 in, ama 29 in ne bellî ye. Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê ketibû îtîkafê, Remezan giş ketibû îtîkafê. Ji bo çi? Ji bo Leyleyî Qedr ji me re tesbît bike. Ji ji heza ji hezar mehî çêtir ya. Ket îtîkafê di hundirê çadirekî deh roj temam bû got Leyleyî Qedr min nedî. Meha Remezanê ê dehê ewil min nedî. Dîsa ketê heta dehek din derbas bû perda çadira xwe vekir got got min Leyleyê Qedr di ê dudiya jî dehê dudiya jî min nedî. Belê. Êg lê bigere bera di deha sisiya dibigere. Yanî ev son deh roj Leyletul Qedr di van de yê. Nare derkê. Îca em jî lazim wî yeqalamiş bikin. Yeqalamişkirina wî çawa yê? Lazim mere têkeve îtîkafê. Aniha 50 însan di dergahê ketine îtîkafê. Hinek ji Bismil, hinek ji Batmanê hatine, hinek ji Entabê hatine, hinek ji Maraşê hatine. Li Urfa îtîkaf heqê wî tê dayîn. Li pir bajara îtîkaf nizanin çi ye. Belê. Halbuki îtîkafê de hêje tedî malum e niha êdî kar û bar gelek heye mesela gelek pirsî ji min re tên ez jî ez dibêjim heyra ez ne mala me jî ew jî dibêjin ca dîsa bersiv jî didin dibêjin heyra yanî ev nefs piçûkiya tê yanî tu naxwazî bersiv dî naxwazî tu bikevî heqê me ez dîsa yanî ez kir nakim ez nava ji vê dernayim mesela xanimek şandibû gotibû evan da rojên dawî de ez dikevim îtîkafê kar û barê min heye Divê ez biçim herim sûkê, herim werim, ez kar û barê xwe bikim, zarokên min hene, ez dixwazim jî bikevimê. Heta min niyet jî kirî ez ketimê jî. Got ka ev çawa ye? Doja mal madem me basê îtîkafê kir. Malûm e îtîkaf ji bo Şafiiya lazim li camiyê be. Ge mêr bin pîrek bin. Lazim îtîkafa wan li camiyê be. Mesela xanim hakikaten zehmet e. Ama cî hey musaide. Ha li Urfayê. Dergahê. Li dergahê. Ê ciyê pîreka musaide. Feqet li cem Henefiya ki azemê milletê me Henefî ne, li cem Henefiya pîrek lazim ne li camiyê li mala xwe têkeve îtîkafê. Ama ez ê herim sûkê ez ê herim lazim mere hebkî fedakarlixî bike. Deh roj bera ji bo Xwedê bin. Dermekeve. Yanî bê îmkan e. Demek ew zarokê wê tenê dernekeve çê nabe. Tiştê bê îmkan tune yê. Wexta mere bi dil û can bixwaze tiştê ne mumkin jî dibe mumkin. Yanî lazim madem kî îtîkaf dixwaze di şevekê de dixwaze hezar meh peyda bike, umrekî di şevekê qezanc bike lazim hinek tiştê xwe bihêle, hinek îşê xwe bihêle. Izin bixwaze, eger memûr bera izna xwe bixwaze, yanî ev ne tiştekî ne mumkin e. Eger mere qîmet bide, wê bike. Seydeyê min niha li kitab kitêba pîroz meriv dine mesela Nîsa ayeta Nîsa heye mesela sûreya Nîsa heye efû. Sûreya Nîsa de ya çara da Rebbê Alemê dûr da dibêje ku Rebbê Alemê kesên ku ji jê re şirîkatî şîrk şirîkatî ji xeynê wan guneha tewba herkesî qebûl dike. Şirîkatî guneha herî mezin e. Li vê dinyayê em bêjin herî mezin e. Mesela vî warê ku meqam mekanê ku em li vê derê ne mesela Nemrûd hebû li vê derê. Ji Xwedê Teala re digo digo ez haşa digo ez Rebbim. Rebbim. Heta Hezretî İbrahîm ku dua kir ji Rebbê Alemê re Rebbê Alemê ji agir re got tu bi silamet be agir re got tu hênik be. Xwe tê ku kete wê derê dîsa Nemrûd digo ji Hezretî İbrahîm re got Xwedayê te jî qewet e ha yani yani dîsa jî baweriya xwe pê nehanî. Li vê dinyayê malum e cana însanê wisa em di nav şertên mercên wisa ewk da yani Rebbê Alemê kesî ji rê dernexe em bêjin. Lê em dibînin mesela ez bi çavê xwe dibînim wisa rewşên nexweş de wisa şirîkatî kî ji Rebbê Alemê re çê dikin. Ev tê wê manê ku ew kes yekser cehennemeyî ye. Nasıl ye min? Yani toba wan jî qebûl nabe. Ev ayeta tu dibêjî Qur'anê wilo yî. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha. Xwedê Teala şîrkayî kesinlikle qebûl nake û efû jî nake. Efa wê tune ye. Ama ew ê muşrik eger efa xwe dîsa yanî ef teleb kir û ji halê xwe feraxet kir, dîsa Xwedê Teala qebûl dike. Ama bi vî şiklî yanî bi şirkatiya xwe tobe bike ew ne meqbûl e. Mesela di ji bo em bêjin li qata Rebbê Alemê yanî li ber wî guneha ku ku bê zanebûn ana bê zanebûn hatibe kirinê. Bê zanebûn hatibe kirinê. Mesela di Nîsa dîsa di Nîsa sûreya Nîsayê de tê gotinê ayeta nîzî heft heft û 17 û 18 ye. Ew kesê ku meraq dikin dikarin lê binêrin. Dûr de dibêje jê ew nizan be. Ancak dibêje ku nizan be ku gunehek kiriye piştî wî tobe bike gunah wî efû dike. Ku meriv zanebûn bike wê guneh meriv bîle bîle yanî. Meriv bîle be meriv zanibe ku içki mesela heram e, şerab heram e, zina heram e, ev heram e. İşte em tev zanin. Wê çaxê Rebbê Alemê gunehê meriva efû nake li gor vê ayetê? Dike. Yanî eger bîlmeden dike û tobe piştî zanibe toba xwe bike zaten efû dibe. Çunkî bê bi cehaletî kir. Eger ne bi cehaletî bi qesd mexsûs jî bike wexta ki dûr nerî ki tiştekî ne baş e yanî tiştê kir ev bîle bîle kir bîle bîle kir yanî bi zanebûn kir feqet dîsa eger tobe bike ricû bike poşman be û ji Xwedê Teala ef bixwaze waya jî Xwedê Teala wê ef dike. Biner dibêjî Allahumma salli ala Muhammed dibê inna Allah la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalika limen yasha. Ama em bêjin çi kir? Zina kir. Gunaheka mezin e. Gunahekî pir mezin e. Kumar lîst. Gunahekî mezin e. Efendim Diziyê kir. Diziyê kir. Gunahekî mezin heq hiqûqê îbadan e. Bîle bîle jî bike piştî ev tiştê ha tobe bike, ricû bike û bi dil û can ji Xwedê Teala efû efa xwe bixwaze, Xwedê Teala dîsa wan efû dike. Dibê Allahumma salli ala Muhammed ayetek hebû. Hêjê em tu wê ayetê bibîne, mesela tehrîm ayeta tehrîmê jî heye. Dibêje ku kesên îman anîne tobeka nesuh bikin. Nesuh bikin ku Rebbê alemê bira we ef û mexfîret bike. Di binê wê de jî wisa çemên yên ku ji cinnetên dertên wan bira wek müjdeciyê we be yanî we wê rehmetê li we bibarîne. Niha me gava didinê me bas kir me got tobe li Kabê li em bêjin. Medîna Minewwer, Rewza Mutehher. Rewza Mutehher vana heqeten ciyê muhîm in. Li wê derê jî tewbe ciyê tewba ye em bêjin wê derkê jî. Me got dem jî wext jî me got roja Leyletul Qedriyê ye. Em hinekî dijî lê zêde kin. Mesela tê gotin ku ez nav bernameyê de cana dibêjim heke ne rast be ca bêje em rast bikin. Demên ku êdî ber bi fitariyê ba tê. Yanî wisa deh deqe, pênc deqe, 15 deqe wisa êdî maye xwarin li ber merva ye. Wisa mem bi birçîne nefs dibêje bixwe jî em naxwin. Wê hingê jî heqeten duayê merva wê hingê jî heq wextekî muhîm e ne wisa? Pir muhîm e. Dibê ê bi rojî du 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 sevinca wî heye. Sevinca bibêje çi? Kêfa wî, şahiya wî. Şahiya wî dibe yek wexta fitarê pir birçî, pirtî û av dixwe û xwarina xwe dixwe. Pêş pêşa dibe. Belê. A di duya wexta Xwedê Teala tewba wî qebûl bike ew jî vaya heqê rojê roja qiyametê Xwedê Teala qapiyek xas ji bo ê rojî girtina heye. Reyan, nasıl? Reyan, Babur Reyan. Dibê ê girojî digirin xusûsî özel ji vî qapî we herin. Maşallah. Dolayısıyla rojî tiştekî heqîqetin mezin e. Xwedê Teala biner wexta me re li bêj dike însan dibînin. Wexta zekat dide însan dibînin. Aniha tu bi rojî ne bi rojî ence Xwedê zan. Ez bi rojî me ne bi rojî me ence Xwedê Teala zane. Vaya gizlî yanî ha. Gizlî. Ji bo veşartî ev îbadet Xwedê Teala dibê rojî ê min e, ji bo min e, ucreta wî jî encaq ez bidim. Yanî hinek hin sewab hene mere qencîk bike dihane bi hefta heftî heftêne bi heftsidin ema rojî sinira wî divana tu neyê. Ne deh û ne heftê û ne heftsid û ne 7000. Dibê ew aîdê min e, mukafata wî jî ez ê bidim. Saeta te baş jê mala te ava be. Amîn. Yani yani weka ku min ji vê xeberdana te wisa fehm kir. Niha mesela ya ez wisa bêjim qene em hişê me de xweş rûnê. Dema ku mere wisa diçe balafirgehê de wisa havaalanê de tê wisa çi herkes wisa sirê de sekinandiye ya. Wisa dergehek li wê derê tenê heye û tu di wir de derbas dibî. Tu tenê derbas dibî. Yekser transît derbas dibî. Aha rojî avan rojan jî eyn wisa ye. Dergehek ji te re vedibe deriyê cineta yê Reyanê ye ji bo me vekiriye ji bo xisûsî ji bo vê mehê. Dema tobeyan jî îro ye divê meriv îro jî tobeya xwe teboyeka nesuh bike. Em ê sa sohbeta xwe naberekî bidin hêjayê min. Koma me Mîraç sa cilê kes li xwe kirine, xwe kirine nûranî dîsa. Reka kerem ke birake ezîzna. Sergeçte yu hazinim, ezim davulinem. Sergeçte yu hazinem, ezim davulinem. Ezim sekrana dinem, dakhilem ya Resulallah. Ezim sekrana dinem, dakhilem ya Resulallah. Çi derdekî beçare dalgan min bû hezare Çi derdekî beçare dalgan min bû hezare Îro min zare zare daxilem ya Resulallah Îro min zare zare daxilem ya Resulallah Sergeçte yu hezînim ezim damirînim Sergeçte yu hezînim ezim damirînim Ezim segrana dinim daxilem ya Resulallah Ezim segrana dinim daxilem ya Resulallah. şerbende me Neqaşî pergende me Rûreşî şerbende me Mürşîdo ez xeste me Dexîlem ya Resulallah Mürşîdo ez xeste me Dexîlem ya Resulallah Sergeçte û hezînim ez damirînim Sergeçte û hezînim ez damirînim Ez segrana bînim Dexîlem ya Resulallah Ez segrana bînim Dexîlem ya Resulallah. Daxilem bazu geylani Bağdad meskendani Daxilem bazu geylani Bağdad meskendani Sultan evliyani Daxilem ya Resulallah Sultan evliyani Daxilem ya Resulallah Sergeçte û hezînim ez damirînim Sergeçte û hezînim ez damirînim Ez segrana bînim Dexîlem ya Resulallah Ez segrana bînim Dexîlem ya Resulallah Sergeçte û hezînim ez damirînim Sergeçte û hezînim ez damirînim Ez segrana bînim Dexîlem ya Resulallah Ez segrana bînim Dexîlem ya Resulallah. Saeta we xweşa. We vêna gelek gelek xweş ku. Heyran û cilê van kes xwe dikin tiştek bi we dibe. Nizam ev çi ye? Nûranî li wan datîne û wisa maşallah. Saeta we xweş e koma Mîraç. Destxweşiya we dikim bireke ezîzna. Temaşevan nêja malûm e îro me got rojek hakikaten muhîm e. Îro me em ê tev destê xwe vekin em ê to em ê wek bêjin ji Rebbê alemê em ê tobe bixwazin. Îro hem îne rojek hakikaten muhîm e. Ez îro çim camiyê Mele di wazê xwe de behsa vê meselê dike xisûsî îro van rojên muhîm, van rojên wisa dawiya yên Remezanê me got berdêlê yek wek bêjin rojek berdêlê 83 sala ye. Maşallah ji Xwedê. Dema xilaskirinê ye ha. Ama me em me wisa tobeke nesûh me ji dil û can me xwast Her çi be, her kîja guneh me kiribe, tobeyeka nesûh, tobeyeka ji dil û can me bijî ya Rebbî ez ê careka din vê gunehê, careka din ez ê vêna nekim. Wisa bi dil û can, bi dil û can me re bêje înşallah wê Rebbê alemê jî tobeya we jî, tobeya me jî ew ê ew ê qebûl bike înşallah. Hêjayê min tabî hinek wext hene me got heta ku tav ji rojava dernekeve, Ya jî însanek heta ku wek bêjin rehek di hundirê wî de hebe ku karibe toba xwe bike ser Rebbê Alemê dîsa toba qebûl dike. Lê tobeyekî jî mesela di son deqê de deqeya dawî de di yek çirkê de qebûl nekir. Mesela toba Fîrewn bû. Belê. Hem behsa wê meselê behsa wê wê em bêjin di der di de di derbasê di serê Hezretî Mûsa de yên Fîrewn de derbas bû em wisa bikin em wê heta Fîrewn ka çawa bû ku Rebê Alemê qebûl nekir. Belê. Toba Fîrewn. Me got Xwedê Teala tewbe qebûl dike. Yani mere ji umîda xwe ji Xwedê Teala kesinlikle qut meke. Belê. Yani qutkirin elametê kufrê ya. Hewqas Rebbekî Kerîm, Rebbekî Rehîm, Rebbekî Gaffar em rabin rabin umîda xwe jê qut bikin ev ne îşê İslamê ye. Belê. La yeyasu min rewhillahi illa el-qewmul kafirun. Yani ji ji Xwedê Teala kesek umîda xwe qut nake kafir bi tenê wilo dikin. Îca ev mesela tewba Firavun jî tewbe kiriye xebera te heye? Belê belê. Tewbe dike ama. Firavun jî tewbe kiriye ama çawa? Belê. Berê Hazreti Musa Hazreti Musa meselê wî pir xweş in, pir ibretlî ne. Belê. Yani hatina wî dünyayê yasak bû. Firavun tu zane çi kiribû, doğum kontrolü kiribû ha. Êk dihat dünyayê. Çimkî kahînê wî jêr gotibûn wê zarokek bê dinyayê wê texta te biqedîne. Yanî tu ser çûnê yî. Ew jî tedbîra xwe girt. Got em ê çawa bikin? Rabû li her mehellê însanekî teyîn kir. Wexta li wê mehellê zarok tên dinyayê derin kontrol dikin, doğum kontrolê. Ka kurik e an qîzik e? Ka kurik ya qîzik e. Eger qîzik bidihêlin, kurik bidikujin. Îca Hezretî Hezretî Mûsa jî wê bê dinyayê. Xwedê Teala dixwaze bê diya ji diya wî re wek îlhamek kir. Ku wexta bê dinyayê û kesek bi aliyê wî hat, tu têxi çîkekî Navê wî çi sepetekî û avê re berde. Ber avê berde. Wê her cîkî dijminê wî û dijminê min û dijminê wî yê. Ew ê wî xwedî xwedî bike. Heqîqeten çû diya min Asiye wî dît ku ya Firewn vaya efû bike belkî bibe ji me re lawik em ê em ê wê ji xwe re zarokek qebûl bikin. Û îlerde belkî menfaeta wî hebe. Rabû çi kir. Îca ev zarok memê kesek qebûl nake. Navê çi? Şîrê, şîrê kesekî qebûl nake. Kî tê nagire. En nihayet qîzek got ez pîrekek zanibim pir baş e. Belkî ew qebûl bike. Rabû diya wî anî. Derhal qebûl kir. Îca maaşê dê dê dan û Hezretî Mûsa li wira xwedî kir. Belê. Xwedê Teala wexta dixwaze çawa sehl dike her tiştî. Sedeqa min e. Îca Hezretî Mûsa mesele dirêj e. Belê. Yekî kuşt û çû reviya hat van dera Şueyb şehre yê. Şueyb şehr. Tu te dîtî Şueyb şehr? Li vira hat cem Hezretî Şueyb bi qîza wî zewicî û dûr çû dîsa memleketa xwe. Belê. Îca Hezretî Mûsa aleyhisselam bû görevlî. Belê. Görewa wî çi bû? Görewa wî wê biçiya Misrê û însana dawet bike. Feqet got ya Rabbî Hezretî Mûsa ji Rebbê xwe re got ku ya Rebbî min yek ji wan kuştiyê ez tirsim herim wira bikujin. Birê me heyî Harûn pir fesîh û belîg e jê wî bike ji min re yardimcî belkî em bi hevdû re çêtir gorewa te bikin. Got diherin her du cî hûn peyxember in û her du herin û netirsin ez bi we re me. A muhim Hezretî Mûsa li wira îşaretek da Firewn. Belê. Îşareta wî çi bû? Got biner ez ê asa xwe bavêjim. Asa xwe avêt bû ejderha. Belê. Û çû bi aliyê Firewn. Firewn tirsiya. Got ev jêr bê ji bera dev ji min biqere. Xwedê Hezret wexta Hezretî Mûsa aleyhisselam asa xwe girt dîsa bû asa. Halbuki ejderha bû. Wexta destê xwe xist paxla xwe û derxist bû wek elektrîk. Vana giş mucize bûn. Qebûl nekir. Got serhat. Vana sihr in. Sihr in. Îca ban sahirê xwe kir. Got herin li memleketa min dolaşmiş bibin çiqas sihirbazê mezin henin bînin. Anîn ew jî sihra xwe göstermiş kirin. Hezretî Mûsa aleyhisselam asa xwe avêt avêt nav wan kişa xwar. Sihirbaz zanîbû kî ev ne îşê sihrê ye. Sahir ew jî zanin govaya ne sihrê û îman bi Hezretî Mûsa anî. Îca Firewn mecbûr bû ku ya Mûsa çiqas zilamê te hene bibe û here. Belê. Hezretî Mûsa Benî Îsraîl girt û bi wan re çû. Feqet dûr re hinek însan hatin Firewn got yaw te te ew xizmetkarê me giş şandin eger ev xizmetê me nekin kî wê xizmeta me bike? Te tiştekî qenc nekir. Firewn derhal poşman bû. Poşman bû bi ordiya xwe ket paş Hezretî Mûsa. Hezretî Mûsa direvin feqet Li hatiyê cîkî ber behra Qizil, Qizil Denîz. Belê. Hatiyê wira îca. Firewn jî bi sur'et tê wan li wan dereqan zeft kir. Belê. Îca hinek xeber dan Hezretî dan Hezretî Mûsa goya ya Mûsa wellahî vay av li ber me ye em nikarin derbas bin û li paş me jî wek avê ordiyekî mezin heye. Belê. Em ê çawa bikin? Got xema mexwir Xwedê Teala me rêyî wê me rêkî veke. Îca Xwedê Teala îlhamek da wî got îşareta bi bal behrê ke bera vebe. Îşaret kir behr hat vekirin bû rê heta riwayetekeyî dibê 12 rêk çêbû. Çimkî 12 qebîle bûn. Qebîle bûn. Ji bo wê her qebîle di rêya xwe diçû. Firewn aleyhi la'ne nerî vay av bû rê, behr bû rê û gişt dimeşin û derin. Got ji ordiya xwe got hûn jî werin. Îca Hezretî Mûsa ji wî alî wexta derket îşareta behrê kir hat dîsa wek wek hawa berê hat hev û Firewn û ordiya xwe kuş çi bû? Di wir de xeniqî. Xeniqî. Îca Firewn di wê çaxê de tobe kir. Çunkî mucize dîtibû, asa wî dibûbû ejderha. Avê dît herî dawî. Arî av cêr vekir, got wellahî îlahê Mûsa û Harûn heq e. Ez tobe dikim. Got el ane weqed aseyt. Ey Firewn, heta aniha min pêxemberê xwe ji te şand, mucize da te û rê te dan û te tobe nekir, piştî ku tu xeniqî tê tobe bikî. Yani aniha xeniqa te yî qebûl nekir. Xwedê Teala qebûl nekir, ji gişa jî wî xelas kir. Ji bo bime nimûne ji bo însana. Belê. Îca demekî tobe wexta di son anî de bê, Nabe. Xwe tea qebûl nake. Lazim mere wexta ku tobe kir, piştî tobe xwe emelekî salih bike. Saet xweş. Îca dixwaze meselak heye, eger wexta me heye, meselak baxliyê virayê em wê jî bêjin. Dixwazî hêje em em vê dewsa bêhnekê bidinê. Ta, peki. Lê Saray Bosnayê, malûm e Bosna Hersekê, malûm e li wê der jî birakê me hene, Misliman in ew jî li wê derê. Ca Îstanbulê temaşevanên hêja navçeyeka Îstanbulê ye Bayrampaşa. Ev 14 sal e ji bo birayên me yên Misliman yên li Bosna Hersekê ji bo wan demên fitarê çêdike. Dîmenê wan di destê me de ne. Kam bo hevdu re dîmenê wan temaşe bikin. Em ê bi hevdu re ez ji we re bêjim bêka nêzîkê 6000 kes di fitarê de civiyan li ba hevdu. Ka bira ew dîmen werin? Ha, ew dîmen hatin. Tabii malum e temaşevanê ja ev 6000 kes yanî mesajek dişînin ji welatên din re jî. Dişînin ji Ewropayê re, dişînin ji Amerîkayê re, dişînin ji welatên xerbê re. Tê gotin ku 6000 kes bigihîjin hevdu, em bi qewet in. Di van rojên wisa de, di van rojên ku wisa meriv sist e, însan, ferdek, beşerek wisa bêqewet e, mesajek dişînin hemû dinyayê. 6000 kes civiyan li ba hevdu û her wiha fitarê kirin. Li wê derê serkirdeyên tabî yên li Bosna Hersekê ew xeber dan. Behsa vê girîngiya vê têkiliya Îstanbulê wek biratiya wek konvoya biratiyê ku tê binavkirinê ev yek behsa vê yekê kirin ku hem behsa Serok Komar Erdogan jî kirin. Hûn zanin ku gelek multecî, gelek penaber, gelek koçber, gelek eware li Tirkiyeyê de dijîn behsa wan yekan kirin. Gotin hewqas Misliman, hewqas kesên penaber li Tirkiyeyê dijîn. Biratiya Îslamê, biratiya Mislimanan her wiha Tirkiye wek mînakek e. Tirkiye jî têkiliya xwe ya ya bi Bosna Hersekê re her wiha bi vê rengê hanî ziman. Bosna Hersekê bînê bîra xwe ku li wê derê qetlîama Srebrenîsta heye, wek qetlîama Helepçeyê heye, qetlîameke bi vî rengê ye. Hîn kesên ku li wê derê ne nîzîkê em bêjin va deh sal e, 12 sal e hêja azana şerîf nebihîstine. Îstanbulê wek bêjin şaredariya Bayrampaşayê çalakiyeka bi vî rengê her sal dike. Îsal jî ya 14 sal e bû. Hem têkiliya ji bo me û Mislimanan. xurtbûna têkiliyê me hem jî biratî bi slogana biratî sînora nas nake. Ya rastî ew dîmen ew ku wê gurintiya ku niha li ber çavê me ye niha ku hûn jî dibînin bêguman evê yekê tîne zimanê tê hişê merva biratî sînor nahesibîne biratî sînor nas nake. Biratî, bira li ku derê be, bêguman divê meriv destê xwe jî bavêje birayê din ê ku di rewşa zehmet de divê meriv li cem wî be. 14 sal e ku Îstanbulê şaredariya Bayrampaşayê jî vê çalakiyê jî dike. Dîmen jî her wiha bi vê rengê bûn, dîmenê ku hûn temaşe dikin. Hem li wê hem li wê derê wek bêjin diyarî hebûn ji bo ku Hem vê xebata ku 14 sal e tê kirinê hem jî ji bo kesên ku beşdar bûn, kesên ku hatin wê derê ji bo peyama biratiyê, peyama aştiyê, pira peyama wekheviyê hate dayînê mesajeke xurt jî ji bo Ewropayê hate dayînê em vê yekê jî bêjin. Mijara me wê dewam bike temaşevanên hêja. Pêşiya ku em dest mijara xwe bikin Me got îro muhîm e rojên tewbê, rojên girîng, deh rojên dawî heqete muhîm in. Divê meriv tobeyeka nesuh bike, tobeyeka em bêjin ku meriv careka din bêje ku ez careka din ez ê nezivrim. Malum e divê meriv wisa bike ku ev dîmen jî bêguman dîmenên ku niha hûn jî temaşe dikin ev jî ji dîmenên yên em bêjin yên Bosna Hersekê nêzîkê 6000 kes beşdar bûn. Me got konvoya biratiyê li hem ji bo bîranîna kesên ku şehîd ketin li Srebrenîstayê, kesên ku li Bosna Hersekê şehîd ketin, kesên ku di herba cîhanê de şehîd ketin, malûm ev yek jî hem mesajek ji bo wan hem jî wek bêjin kesên ku vê dîmenê temaşe ji bo wan wek bêjin Hodrê meydan e. Ev yek jî em bêjin 14 sal e jî ev çalakî jî tê kirinê. Ev dema fitar, bernameya fitarê jî tê kirinê. Me got me sohbeta xwe dewam bikin. Îro mijareke me muhîm heye, muhîm heye. Tobe ye. Me got dem wext aniha ne. Meriv tobeka nesûb bike xilasiya meriva ye. Mesajê wê jî ez ê mesajê wê bixwînim. Lê pêşiya wan da em ka birakê min Mehmet Elî heye. Kekê Mehmet Elî serê kaniyê hatî ser çavên ser serê min re hatî. Kesê ku serê kaniyê tên wisa rihê wan sivik e, rih germ in, rûken in. Maşallah te wê germahiya serê kaniyê jî te anî ji me re ha. Min niha ji hevala re got, min berî ez werim baran bû hûn diketin hindira ez hatim vay hûn derketin derve em îca xwêdan didin germaniya xwe me ji xwe ji we re anî înşallah. Xwedê ji te razî be. Ser çavê min hatî. Min arekî terên te çakêtê xwe ji derxist yanî ji germê he. Belê belê. Dika kerem kevrek ezîz. Şahê ber û behra ye, ser rafê ser qelba ye. Şahê ber û behra ye, ser rafê ser qelba ye. Hêja ye Xweda daye ho, maşallah Şêx Seyda. Hêja ye Xweda daye ho, maşallah Şêx Seyda. Maşallah maşallah, hu maşallah Şêx Seyda. Wekîlê Nebiyê Nadir hu, maşallah Şêx Seyda. Maşallah maşallah, hu maşallah Şêx Seyda. Wekîlê Nebiyê Nadir hu, maşallah Şêx Seyda. Hezara şêx û alim nebûn derman dinalim Hezara şêx û alim nebûn derman dinalim Aşiqê te sultanım hu maşallah. Şêx Seyda Aşiqê te sultanım hu Maşallah Şêx Seyda Maşallah maşallah hu maşallah Şêx Seyda Wekîlê Nebiyê Nadir hu Maşallah Şêx Seyda Maşallah maşallah hu maşallah Şêx Seyda Wekîlê Nebiyê Nadir hu Maşallah Şêx Seyda. غوث و شاه زمانی تو هم روح و هم جانی. غوث و شاه زمانی تو هم روح و هم جانی. عالم زانه سلطانی هو ماشالله شیخ سیدا. عالم زانه سلطانی هو ماشالله شیخ سیدا. ماشالله ماشالله هو ماشالله شیخ سیدا. وکیل نبی نادر هو ماشالله شیخ سیدا. ماشالله ماشالله هو ماشالله شیخ سیدا. وکیل نبی نادر هو ماشالله شیخ سیدا. دخلتما دنيا واخرت حوجما. شيخ سيدا دخلتما دنيا واخرت حوجما. حيرانا بجناتما هو ما شاء الله شيخ سيدا. حيرانا بجناتما هو ما شاء الله شيخ سيدا. ما شاء الله ما شاء الله هو ما شاء الله شيخ سيدا. وكيل نبي نادر هو ما شاء الله شيخ سيدا. ما شاء الله ما شاء الله هو ما شاء الله شيخ سيدا. وكيل نبي نادر هو ما شاء الله شيخ سيدا. توبه پاکشکرنه دوربونا نباشیه دوربونا نباشیه جگونهانه دوربونا خمیه دوربونا کدریه وکو آوک چواته مرف دی مرف جان خو پاکش که سر خودشو مرف جلی خودشو چوا مرف پاکش دبه توبه جی عینی وکویه مرف چوا توبه مرف جی پاکش دبه جوی خوشتر تشتکه مساج وتین از مساج وجی بخوین مساج گل کی خوش هاتنه حقیقتا کو دوی مرف وانا ببرسوینه انک مساج خوش هاتنه کو ماشاءالله و نزدیک در روپل سه روپل و نفسان دیه tabi کو نویس به یوسا درشته از وقت بجن پرسه وجی دناف برنامه ده جی سیدا بکم tabi هجم نه ما بحث کر مگو فرعون د دقیقه داوی دا توبه خوهانی مگو دوی توبه خو عمل بکه. دوی توبه خو وقت بجن تشتكي بخير بكه. تشتكي بخير بكه. يعني هما مرف توبه کو بمره چه نابه. لی هنک örnek دیجی هنه. مثلا من دست بگه دا بحث کر. مگو نوت نه کس یک کس نوت نه کسا کشتیه. دشه یکی دیجیت کجه. پاشی که کو توبه خوتینه جراته گوتین کو هر بشه جیه مسلمانان جیواره که هر جیه مسلمانان دشه وی داره هی نی ره نیوید که دمره. نه پی عمل دکه نه پی تشتکی دکه نه پی تشتکی کاری کی باش عمل دکه. هی. عمل هی اما. عمل آلی آلی عمل صالحة. بريفاشونه. جندي صالحة دره. دف جندي قرية. فايا فاز ام حديث حديث فايا. بله. فاز ام عينا بعربية وي بخينا وبيجت. بله. فاز ام خلاصة وي بيجت. خلاصة وي ام بيجن باش آه. سيدنا. خلاصة وي دبي يك هبو، وقت بحث كر نود ونه إنسان كشتبو. فقط جي أف كشتني عاجز ببو. چاو عجب از توبه بكم خدا تعالى وقبول بك نكي كي وي ريم بده إنسانك كي ويجمر تشتكي بيجي. سؤال ذكر بشتي سؤال أخوه قو والله الفلان دري راهبك هي راهب. راهب وك صوفية ما إيه بعلمها يعني. كشة يعني. ها؟ مقول كشة. كش نا راهب دكفن كنيسة والوراء عبادة ذكر. بله. تشتكي دناك. Vana ji wan re dibê rahib. Belê. Îca papaz keşe ye. Belê. Û hinek jê ji wan mestir hene. Belê. Feqet avaya rahib rê wî dane. Çû ji rahib re got wela min 99 însan kuştine feqet ez dixwazim tewbe bikim. Eceb Xwedê Teala tewbe min qebûl bike. Ew jî nizane got tu te 99 însan kuştî tu hala tewbe dixwaze. Dev vira terk bibû here. Biqaş te got. E. Wexta wilo kir ew jî dîsa aciz bû, rabû wî jî kuşt. Bû sed. Ama Xwedê dîsa ji Xwedê Teala umîda xwe qut nake dibe bera belkî însanek hebe rê min bide. Sual kir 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 en nihayet alimek pêş wî kirin got li filan derê wilo alimek mezin heye her derdê xwe jêr bij belkî ji te çarak bibîne. Çû cem alim got wellahî Me sed heb kuştine. Feqet ez aciz im. Ez vî tiştî dixwazim terk bikim. Eceba ez terk bikim, tobe bikim Xwedê Teala qebûl min dike ya na? Got çawa? Xwedê Teala toba tob toba qapiyê tobê kesinlikle nayê girtin û pir mezin e. Heta qiyametê jî vekirî. Got tu bike tê qebûl bibe. Belê. Got bes ez ê ji te re tiştekî bêjim. Madem tu toba xwe dikê, dîsa mere ciyê xwe yê berê. Ciyê êg li tê tu li wira heyata xwe derbas kiriyê, vina giş fasiq û facir û qatil û zalim însan in. Wexta ku tu here nav wan, tu nikar toba xwe bînî cî. Ez ê ji te re bêjim, gundek li filan derê Saliha, gundê Saliha heye, li wira îbadet û taat û zikir, Dikin her nav wan. Got temam. Madem ki bera qapî hebe ez ê herim nav wan. Rabû ji wira ji wira rabû û dest pê kir çû aliyê gundê Saliha. Feqet li nîva rê Ezraîl hat, silav da û ruhê wî kişand li wira mir. Wexta mir melaîketê Rehmetê hatin û paş wan ê ezabê jî hatin. Îca li wira her yek dibê ê min e. Ê rehmetê dibê vaya tobekî xalis muxlis nasuh kir û bi aliyê gundê Saliha jî diçû ev ê me ye. Ê din got ya sed însan kuştî çawa ê we yî? Munaqeşe kirin Xwedê Teala bi şeklê însanekî melek ji wan şand. Wexta wî dîtin got ya tu wer ji me re bibe hekem bê kî ev ê kê yî? Ji wan re got netîce îtîbarî li ev hakim ê gihat melek bi sûreta însan got em ê bipîvin nêzîkî kî derbi ê wan e. Got pêvandin bi hostek aliyê bi aliyê gundê Saliha nêzîktir bû. Riwayetek di heyî eweya qudreta Xwedê Teala pirtir dike. Dibê nêzîk alî din bû feqet Xwedê Teala ji erdê got ya erd bi aliyê Saliha nêzîk bi bi aliyê Taliha dûr bi. Wexta Xwedê Teala emir kir îca bi hostek zêde ma ve bû bi vî şeklî Xwedê Teala tewba wî qebûl kir. Sed însan kuştibû. Demek kî wexta tobe kamil bê, xalis bê, ji dil û can bê. Sed însan jî li meydanê bê Xwedê Teala tewba mero qebûl dike. Seyîdê em ez ê tişek pirsim. Ez ê wisa pirsim bira temaşevan xwe xwe aciz nekin ji bo ku serê me hemiya de zelal be. Toba Kurda qebûl dibe? Toba? Toba Kurda ya Tirka. Mesela ferqe ye tobe tobeyeke yekî Tirk tobe bike yekî Kurd tobe bike ferqe ye qey? Giş ne ebdê Xwedê ne. Belê. Ereb tobe bike. Ebdê Xwedê ne Xwedê Teala toba gişa qebûl dike. Yekî gunehkar tobe bike. Dîsa. Eynî ye. Yanî ne milet ne em bêjin çi şexset şexsiyetek be feqîr be zengîn be nizam kurê filan keso be. Ereb be çeçen be çi be ebdê Xwedê ne Xwedê Teala toba gişa qebûl dike. Fir nake. Yeter kî bira tobeyeka nesuh be. Bira kes nebêje ez wisa me ez wisa me dilê min pîs e nizam çawa me evîna nizam çi tevek vala. Yek bi tobeyeka nesuh bi samîmî me got nesa samîmî ye navê bi dil û can tobe bike înşallah Rabbî Alemîn ew ê mutlaq mutlaq. Ê ku bi vaya îman nekê ne mu'min e. Belê. Xwedê Teala dibê nomîd nebin. Umîda xwe ji Xwedê Teala qut mekin. Ê qut dikin kafir in. Dibê şeytan bîle şeytan hewqas Xwedê Teala Xefûr û Rehîm û Tewwab e ew jî umîda wî heyî wê tewba wî qebûl bike. Yanî hewqas Xwedê Teala tewba qebûl dike. Ez vê ewkê wisa dibînim mesela kesekî wisa nexweş be tedî wisa meriv dema ku nexweş dikeve tedî meriv wisa dişkê meriv zêdetir bala xwe dide meriv dije ya Rebî tu şîfayê ji me re bişînî ya Rebî Eciziyeta xwe nas dike. Eciziyeta xwe nas dike. Ca îlle ku meriv nekeve wê rewşê anaha wext anaha ye. Heke we me xeletiyek kiribe Wext ana ye ya. Me got wextê anaha muhîm ev e. Em rojî ne, em birçî ne, em çiqas aciz in biner, em tî ne, em navê wî. Em birçî ne Em birçî ne jî û em eciziyeta xwe zanin, em ji Xwedê Teala vê vê saeta han nêzîkî fitarê, dema fitarê yî, em bê ya Rabbî. Tu efûkar î, tu efa qebûl dikî, tu merhemetlî yî, tu şefqetlî yî, tu erhemurrahimîn î. Ji te rehîmtir kesek tune yî. Me efû bikî, mexfîret bikî, toba me qebûl bikî ya Rabbî. Wellahî wê tê qebûlkirin. Amîn ya Rabbî. Amîn înşallah. Hêjayê min, malûm e me got em beşer in. Em xeta dikin. Vê Remezanê jî ez dibêjim cana Rebê Alemê bahaneyan sa ew ka dixe pêşiya meriva dibêje yanî wext ana ye yanî hema em haniye pêşiya te êndî êndî tobe bike. Heke kesekî ku tobe kir em bêjin vegeriya. Mesela birakê min gotiye navê min nebêjî jî. Gotiye ke ku silavê Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be, dibêje ku pirseka min heye. Min tobe kir, tobeyeka nesoh bi dil û can. Sê roje bije ez ez ew kê de mam. Yani sê roje derê xwe girtî û tobe kiriye. Min gotiye ya Rabbî ez nakim careka dinê. Dije min di ser de min çiye beranekî jî pazekî jî şerjê kiriye. Me goya beşerin em. Dîsa çi xeta kiriye. Hem dibêje gunehê min çi ye? Ez li kê derê me? Kîja kategoriya gunehkara de me? Em jî dîsa vegerin Rebê Alemê toba min qebûl bike neke. Rojê heftê carî gunah bike û heftê carî jî tobe bike û dîsa bişkîne û dîsa tobe bike Xwedê Teala tobe qebûl dike. Rojê heftê carî mere mere guneh dikî, heftê carî tobe tobe dik û ji toba xwe vedigere, dîsa guneha dikê, Xwedê Teala kesînlikle qapî li me nagire. Ew Tewwab e, ew Erhemurrahimîn e, wexta em bên ya Reb, te dî dê li zarokê xwe jî dixe, wexta îca digirî û bi alî wî tê dîsa dixe himêza xwe. Wellahî Xwedê Teala ji ew dê merhemetlîtir e. Misalek dide dibê kole kole. Kole û cariye tedî wexta di herbê de kole hene îca ew kola digirin û paş hevdû zincîr dikin û zincîr dikin û dimeşînin. Îca pîrekek hebû Çavê xwe wilo li zarokê xwe digeriya. Zarok jî pê re bû, îcar li zarok digeriya. Wexta zarokê xwe dî, zincîr bincîr çîk nekir. Derhal çû ew zarok anî û xet himêza xwe û şîr da. Îcar Xwedê Teala Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ji însan re dibê, dibê ev pîrek. Mimkin e ev lawik lawikê xwe, zarokê xwe bavê ji agir? Got ya Resulallah wallah eger îmkan hebe ne mimkin e. Got wellahî Allahu Teala ji ev pîrekê li ser zarokê xwe Xwedê Teala li ser ebdê xwe hewqas merhemetlîtir e. Allah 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 Allah. Hewqas merhemetlîtir. Em ka çawa umîda xwe ji Xwedê qut bikin? Welew kî rojê heftê car em toba xwe xera bikin dîsa ew e. Qapîkî dê heye. Qapiyê me ew e. Em ê daim. Ew qapiya li ew qapiya xwe ya Rab inneke efûwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Belê. Biner ev duayê Hezretî Ayşe we Ayşeyê dibê ya Resulullah tu behsa Leyletul Qedrê dikê û Leyletul Qedr qedra wî pir mezin e. Eger ez wî peyda bikim Leyleyê Qedrê bizanib ku ev Leyletul Qedr e ez çi bêjim ji Xwedê re? Got ya Ayşe bibêje Allahümme inneke efûwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Ya Rabbî tu efûkar i, ji efê ji efa jî tu pir hez dikî. Tu merhemetlî yî, min jî ef bike. Bi hurmeta vê Leyleyê Qedrê Xwedê Teala me û temaşevanê me û ebdê Xwedê Teala gişa ef û mexfiret bike. Em zû tobe bikin. Em zû tobe bikin, Xwedê Teala qapiyê wê vekiriyê li bende me yê. Em bêjin amîn înşallah. Seydayê min Xwedê ji te razî be ya. Min destpêkê de got rûyê te wek sedeqe ye, heqeten jî wek ez bawer im ca temaşevan jî vê yekê dîtin. Xwedê pêxember ji te razî be. Eteuzu etaizu mine zembike men la zembele. Ettaibu. Ettaibu. Mine zembi kemen la zembele. Dibêje ku dema ku te gunehekî kir, dema ku te xetakî kir, yekser tobaya xwe bike. Rebê alemê çiqas îmkan û şert û merc e. Yanî te xeta kir, ya netirse. Ber te hazir e. Tobek bike. Tobe bike. Cez ez tiştek bêjim. Sê çar hecî gihîştine hevdu mesaj şandine ji min re. Gotine ku yanî qesta wan, mebesta wan hinekê dinê ne lê ez zanim ji bo xwe ji bo xwe nivîsandine. Kesekî gotiye biçe hecê û were. Gunehê wî diqatin. Gunehê wî, tobeyên wî efû dibin nabin. Ya jî bi çi awayî efû dibin? Çiye bûye hecî, tobe kiriye li wê derê hatiye. Yanî xwe ji agirê cehenemê rizgar kiriye. Me got em beşer in. Xetam dikin. Çiye rewşa van çawa ye? Ê hecî û ne hecî ferqa wan tune ye. Ferq tune. Ferq tune. Ê hec, ê xoce û ê mele ferqa wan tune ye. Em beşer in. Êg mele nefsa wan qey tune ye. Nefis heye. Nefis çi ye? İnnen nefse le emmâretun bissû. Nefs daîma ji însan re di riya pîs berdide. Dolayısıyla madem kî nefsa me heye, madem kî şehweta me heye, madem kî menfeet û xezeba me heye, em daîm gunaha dikin. Belê. Feqet ê et dibê kullu bnu ademe xettaun ve xeyrul xettaîn ettewwabûn. Dibê Ademoğlu giş xeta dikin. Çunkî nefs heyî ya, şehwet heyî, efendim xezeb heyî, arzu îstekê însanê hene, temahkariya wî heyî. Dolayısıyla Ademoğlu giş xeta dikin. Ama ê xet ji nav ê xeta kirin ê tewbekar Xwedê Teala ji wan hez dike. Seydê mala te ava be, Xwedê pêxember ji te razî be. Enek pirsên temaşewana di jî hatine. Wisa em ê em ê kom bikin înşallah vê mijara xwe jî. Wisa em bînekî bidinê. Bêhurmetî çê nabe ne wisa? Estağfurullah. Mala te ava be. Koma Mîraç, birakên ezîz na. We sit we îlahiya pêşî we heland. We ez dibêjim we jubîleya xwe kir. Ya vêna de divê hûn bifirînin ev car. Dika dika kerem biraka Ahmed. Wezgeriya bû şu devra dünyayê. Ay xelas nebû. Ber mirinê ay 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 ay. Wezgeriya bû şu dewra dünyayê. Ay xelas nebûm ber mirinê ay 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 ay. Ay va mirina bêçareyê Qebra tarî mala me ye. Ay va mirina bêçareyê. Ay ay Qebra tarî mala me ye. Hêsir çava min dite. Ji qebra tarî û zulmetê ay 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 ay. Hêsir çava min dite. Ji qebra tarî û zulmetê. Ah ji azabê axîretê. Ay, ay. Rahmê bike ya Reb li min ay, ay. Ah ji azabê axîretê. Rahmê bike ya Reb li min ay, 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 ay. Temaşevan dêje mesajê we hatine ez ê mesajê we jî bixwînim. Tabî mesajên ku hem li gel mijara me hem jî li gel ne li mijara me gelek pirs hatine. Gelek kesên ku. Mesajê xwe şandibin ji xwe di nav programê me hemiya cewabê wan min da ne hewce ku ez navê wan bilê bikim. Lê Xwedê ji wan razî be ew kesên ku niha li me temaşe dikin ku bi her roj her roj we temaşevan li me temaşe dikin û bi kêfxweşî hûn kêfxweşiya xwe jî tînin ziman. Gelek kes tene navê wan divê ez bêjim dema me jî tine. Xwedê ji we razî be ku ew kesên ku li me temaşe dikin. Îro mesela yek hate cem min got divê silavê xwe ez bişînim ji Meletiyê re. Min nexwest ez dilî wî jî bihêlim. Hem navî Mihemed bû, dayika me Fatîme heye, dayika me Helîme heye, dayika Meryem heye ku niha li me temaşe dikin li benda diayê ne. Em diayê we, em dibêjin hûn diaya li me bikin ku em îhtiyaca me heye li diayê ji ber ku hûn di nav xêra, di nav hesenatê de, di nav îbadetê de we emrê xwe derbas kiriye. Ya Rebbî ku tu bikî ne li roja qiyametê ne li gor emelê me, li gor rehma xwe tu me bidî siwalkirinê. Tu şefaetçî bî ji me re ya Rebbil Alemîn û tu ji me razî bî. Diayeka ji vê xweştir ez barim tine. Diayê şêx û mişayîxa dibêjin ê berê. İnşallah. Ca ez ê mesajê we jî bixwînim. Seydayê min hinek temaşevanê me mesela ka ez lê binêrim. Gotiye wext dem jê re heye ji xwe me vêna got wext dem jê re tine ye. No, Kî her bazê zaman dikarî dikarî bersi dikarî tobe bikî. Rebbi alemê wext Fakat ciyê wext ciyê muqeddes û zemanê muqeddes qîmeta wan pirtir e. Seyda, wê çaxê Fakat her der û her cih Belê. û her zeman ji bo tewbê musaid e. Belê, belê. Fakat ciyê cînê muqeddes wana Xwedê Teala pirtir qebûl dike ew hene. Hêja em ez ê tiştek bêjim. Na mesela Rebbi alemê wisa rê û rêbaz daye cem meriva. Yanî ji tobeya kesekî ku tobe hez bike wika ku em bêjin min destpêka de got min got sifir ama yanî guneh sifir dibe. Yan jî em bêjin mesela İşte et-taibu min ez-zenbi kemen la zenbe leh ev e. Ev e. Dibê êk tobe dike wek hiç guneh nekiribe. Ê Xwedê Teala ji tobekaran hez dike. İnna Allah yuhibbu tewabin ve yuhibbu mutahhirin. Allah Allah. Ya dibê eger eger guneha neke em ez ê însanê din bixuliqînim kî guneha jî bikin û tobe jî bikin. Belê. Yani ev jî ev jî bo me müjdakê mezin e. Maşallah. Beşaret e. Hêjê min ez hinek mesajên ku Xwedê ji wan razî be gelek mesaj hatine ez ez pêlê dikim ez dibêjim ka her kes dua kiriye ji me re ji te re Xwedê pêxember ji we razî be. Amin. Seydayê min ev êna heqeten meseleke xweş e. Xweşka me Ayşe mesaj şandiye ji me re. Cana ez jî cana ez jî dibînim ku wisa ez barim gelek kes jî dibînin. Wisa kesên ku wisa parsek, kesên ku wisa feqîr in, ji Sûriyê hatine ya jî wext ya jî karê barê wan ev e em bêjin. Yani yên yên rewşa ne baş de jî hene. Ên vê yekê vê rewşê jî îstîsmar jî dikin hene. Hene kesên ku pera didin wan ji bo ku em bêjin sedeqe ye Rêya wan û ku ew ê bixebtin jî digirin. Vê rê û rêbazê dibêjin baş e ji vî ji vî peretê ji vî emel çê dibe. Rê û rêbazek jî tê. Lê mesela kîja were cem min pere bixwaze heke li cem min tune be ya jî ez nexwazim bidimê çavê wî de ez nexwazim bidimê ez bi dilekî rehetî dilekî xweş ez jê re dibêjim dibêjim tune perê hûr tune Xwedê Xwedê alîkar alîkar. Ca xweşika me Eyşê jî eyn vê pirsiye. Gotiye ku meriv wisa meriv bêje hera ji vir de ya ji tune bes e hewa ev guneh ye dibêje. Evela mele lazim zanibe dîlençîtî em çi jêr dibêjin? Parsekî em dibêjin. Parsekî. Belê. Parsekî tiştekî pir qebîh e. Li İslamê nayê qebûlkirin. Belê. Dibê êgid riya parsetiyê ji xwe vekir ew qapî dîsa Yani qepat naba. Ew qes tiştekî nebaş e. Îca hinek hene heqîqeten muhtac in û a ewil carî bi serê wan tê ew jî tê ji min wî ji te dixwazin. Vaya lazim mere yardima wan bike. Çunkî a ewilê û di cîkî teng de ne hatine îmdad dikin. Evaya mere ji zekatê xwe, ji sedeqa xwe, ji fitra xwe, Çi bi mere lazim bide. Feqet hinek hene genc in. Genc, qîzê genc, lawkê genc hîna di emrê xwe ciwan in û tên parsetikî dikin. Vana lazim mere rê nede wan. Feqet bi şiklekî qebîh yani her ez nade te tiştekî wilo yî wilo yî wilo bêje. Evaya ne Ev jî çênabe. Ne ne qencê. Her kî Bi şîkî, be bila bi bi tiştekî xweş. Yanî bi kelamekî xweş. Bi Xwedê Teala bide, Xwedê Teala aliyê kêrê te bibe, bibe. Li cem min aniha tu neyî bibêjî, dibe. Feqet redda wî bike û bi kelîmeyê qebîh jê re bêjî, vaya ne minasib e. Seyda em te wisa got ca tiştek kete bîra min. Ca rast ez jî vana dikim nizanim gelo ez ji bo xwe dibêjim ha vê pirsê. Mesela me parsek têne cem meriva me goya meriv dibêje tune ama heye li cem meriva. Yanî ji bo te tune ye ha. Lazim tu niyeta xwe wilo bikî. Ji bo te tune ye. Aha ev mî. Ha ji bo heye ama ji bo te tune. Mesela te Yanî tu ne ehlê wî yî. Belê ku ez bi alîkariyê bikim te. Saeta te xweş. Birakê me dijî mesaj şandiye gotiye ki ku min îro perekî wisa daye nîzîkê em bêjin perekî wisa zêde bi deyn daye yek îro daye û îro jî ew kesê ku daye înkar dike. Dibêje te nedaye min. Yan jî tune ye. Evîna wî çi bike? Xwe eger înkar dike tiştekî ancak lazim ispat bike. Ê ê gidayî lazim şahidê xwe bibîne. Eva tiştê mehkemeyê. Belê. Mesela min pere dayî te û tu jî îro dibê te tiştek nedayî min. Belê. Eger şahidê me hebin wexta me dayî şahidê me hebin ez ê şahidê xwe bînim mehkemê ava vaya û vaya şahidin min hewqas pere da vî mêrkî. Eger min ispat kir mecbûr ê bide. Ha şahidê min jî tu neyî û ê te jî tu neyî û tu jî înkar dikî em çawa bikin vaya wê bimîne cem Xwedê Teala wê hesabê hesab û kitabê me ancak wê çaxê bide. Madem kî şahid tu nebin wê bimîne. Feqet ê gê Ê deyndar. Ê deyndar eger tu nebe û bibê wela tu heqlî yî te hewqas pere dayî me ser çava Xwedê ji te razî be feqet tu neke ez bidim. Wê çaxê eger tu ez zengîn bim ez ê bi te dim mesela hezar bankrotê min ser ser te hebe ez ê hezarek bidim te ji zekata xwe ka babû deynê xwe bide. Te jî rabû ew perê min zekat olarak da te, te deynê xwe eda kir, ez jî xudan xêr dibim, tu jî tu ji deynê xwe xelas dibi. Maşallah. Xwedê Teala me efû mexfîret bike inşallah. Amîn inşallah. Yanî kesekî ku deyndar be bixwaze bide, kesekî ku ê ku li hemberî wî jî ew jî bixwaze bistîne, bira ji malê xwe zikata xwe bide wî, wî perê jî Bêje ka deynê xwe bêje ka deynê xwe bidin. Maşallah. Çi rê û rêbazeke xweş heye maşallah. Xwedê Teala Erhemur Rahimîn. Erhemur Rahimîn e. Müslüman jî merhemetlî ne elhamdülillah. Hêje me got evan dema evan demê ku niha mesela hinek bajarê me niha aniha dixwin aniha li bendek wisa deqekî di deqe me aniha wextê diayan e aniha wextê tobeyan e. Me got demên muhîm wextê muhîm hene ciyên muhîm ciyên girîng hene ku ji bo ku Diayê meriva, tobeya meriva qebûl bibe. Me got kesekî ku bixwaze bi ji dil û can tobeyeka nesoh bike, Rebbi Alemîn înşallah wê diaya wî jî, tobeya wî jî ê qebûl bike. Tobeyên em bêjin kesên ku yên astengdar, engelî, mesela nikare bi devê xwe bêje. Nikare here rewda mutehher jî, nikare here ciyê pîroz jî. Nikare rojê jî bigire em bêjin. Belkî hê pêşiya ku ê nebûbe engelî belkî guneha jî kiribe. Belê. Çünkü mesajê wisa jî hate ji min re. Kesê wisa ew ê çap bikin. Bi qelbê xwe bike dibe nabe seyda. Dibe îlla meriv bi devê xwe bike. Bi tam fêm nekir tu xêra xwe dîsa. Min got îlla ku meriv bi bi devê xwe meriv bike. Yani bi qelbê xwe jî meriv bike nabe qey ev. Zaten ciyê tobê heqîqî qelb e. Tu bi devê xwe bêjî bi qelbê xwe nebêjî ew tobe qewil nabe. Ciyê tobê qelb e. Belê. Yanî çi tê ji dil û can biner em çi dibêjin ji dil û can. Belê. Dil û can ne ne di ziman de yê. Dil û can di qelb de yê. Belê. Dolayısıyla wexta tu ji dil û can ji qelbê xwe îsafî tu tobe bike û ji Xwedê Teala ji Xwedê Teala efa xwe bixwaze Xwedê Teala efû dike. Belê. Bi ziman ziman jî me re bike çêtir e. Feqet esil ciyê wî meqerra tewbê qelb e. Ev jî ji bo ew kesê ku gotiye navê min nebêje. Navê te bêjim? Na na navê te nabêjim tamam. Me ew jî bersiva te bû. Seyda min ca ez dixwazim vê yekê bêjim. Na mesela kesekî ku gunehekî bike ku. Tê gotin ku di qelbî wî de nuqteyeke reş çêdibe. Yekî din bike yeka din, yekî bike yeka din. Ev qelb reşkirin û paqijkirin çawa ye? Yani maneviyateke ev e. Manevî ye. Yanî dilê meriva tê girtinê. Ku yek hatiye ba pêxemberê me wî jê re gotiye ku yaw merhemet di dilê min de nemaye. Yanî ez însana merhemet nikarim bikim. Merhemeta min tune. Pêxemberê me jê re gotiye here serê êtîmekî min de bira ew merhemet bikeve dilê te. Yanî reşkirina qelb dilê meriva tê girtinê. Belê. Bi tobê vedibe. Yanî sankî tê şuştin, qelb tê şuştin bi tiştekî wilo ciyê siyah, Belê, reş. Ciyê reş nahêle. Tertemîz dike. Et-taibu mine dîsa bên ciyê xwe. Belê. Et-taibu mine-zenbî kemen la zenbe leh. Êk ji dil û can tobe bike wek guneh hiç nekiribe. Maşallah. Ne çi nimetekî mezin. Çi nimetekî mezin. Xwedê Teala toba me bi vî şiklî qebûl bike inşallah. Amîn inşallah. Hêjê min meriv bi devê rojî jî meriv tobe bike ew jî ew jî girîng e ne wisa? Ya. Çunkî mere aciz e, mere birçî ye, mere tî ye, mere eciziya xwe tam nas dike û ji Rebbê xwe rica dike, efa xwe dixwaze, tewbe dike, îstîxfar dike. Înşallah Xwedê Teala wê qebûl Ez ê tişek bêjim. A mesela ez barim gelek kesa wisa tê, em bêjin weswese, em bêjin her çi be êdî. Mesela tobe dike ama bêje Rebbê Alemîn nizamê toba min qebûl bike neke. Wisa di dilî de şikek heye. Ew jî ne baş e. Ev ji xwe nabe tobe nesuh, ne wisa? Nabe. Ne bir defa ji Xwedê Teala ji rehma Xwedê Teala şüphe dike. Evaya bi şüphe tobe hiç qebûl nabe. Lazim mere bê Ma gunehê min çi yî li gora Îmam Şafî gotiyê ku ya Rabbî wellahî gunehê min pirî pir in ema li gora efa te pir piçûk in. Allah! Li gora efa te pir piçûk in ne tiştek in. Lazim em çi me çi kiribe li gora ezemeta Xwedê Teala, li gora efûkariya Xwedê Teala, li gora rehmet û şefqeta wî ê engin, Sebeqet rehmetî xezebî ew dibêje. Sebeqet rehmetî xezebî rehmeta min li ser xezeba min zêde kiriye. Dolayısıyla mere wexta ji Xwedê Teala tewbe bike, îstîxfar bike, efa xwe bixwaze, zanibe ku Xwedê Teala dide. Heta pê memnûn dibe, muferreh dibe. Misalek heye, ez waye bêjim. Zav dirêj e seydeyê min. Nîskî xwe deqeke du deqê me maye ji asman re. Erê bi Xwedê. Hema bi kurtasî dikaribî bibêjî. Yanî dibê Xwedê Teala bi toba ebdê xwe wek ewê însanekî bi çolê ketiyê. Ser deva xwe siyar hatiyê û bi çolê ketiyê. Ema li cîkî istirahet kir. Raket wexta rabû nerîk deve tune yê. Ava wî, vexwarina wî, her tiştî wî li ser deve yê. Lê geriya, geriya, geriya nedî. Li çolê. Germayî û çol. Ne deve bi ne mimkin e wê here cigê. Ne veger mimkin e, ne çû, çûn mimkin e. Dibê geriya, geriya nedî got wellahî aniha îca wexta mirina min e. Dîsa hat bin dara xwe, serê xwe danî û raket. Wexta rabû nerîvay deve li ber wî. Hew qes miferreh bû çunke heyat hat. Av hat, nan hat û ê ev çolahan pê biqetî xelas bike deve hat. Got ya Rabbî ji ji sevinca xwe, ji muhebbeta xwe, ji kêfa xwe got ya Rabbî tu ebdê min ez Rebbê te min. Bi ters got ya Rabbî ez ebdê te min tu Rebbê min got got tu ebdê min ez Rebbê te min. Hew qes Xwedê Teala bi tewba bi tewba ebdê xwe miferreh dibe. Xwedê pêxember ji te razî be, mala te ava be. Seyda em aniha vê demê ew kesên ku ew ê destê xwe vekin hê li benda fitarê ne, ew kesên ku niha fitara xwe em duayekî bikin ji wan re. Ya Allah. Ya Allah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme leke sumna ve bike amenna ve aleyke tevekkelna ve ala rizkike eftarna ve li savmi gadin neveyna. Allahümme gfir lena ma qaddemna ve ma akharna ya Rabbil alemin. Ya Rabbi me afu bike, mağfiret bike, me û zarokê me, ewlad û iyalê me giş afu bike. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.